Khoma. Athi esibondeni eside emva kwekhoma. Ngoko sibheke esibondeni. Xa sifika esibondeni, yincwadi kaIsaya 22, 25. Aleluya. Sithi xa ifundeka ithi, ngaloo mini, utsho uYehova wemikhosi, siyakususwa isikhonkwane eso sibethelele endaweni. Ngoku sibheka kwisikhonkwane esibethelela kwindawo eqinileyo ukuze kususwe umthwalo okuso. Xa ususwayo, sizawuxikiswa. Xa kuzawususwa isikhonkwane esinomthwalo, kodwa umthwalo ubungasindi, kodwa ngoku kuthiwa sizawuxikiswa ukuze sisuswe isikhonkwane, ukuze umthwalo okuso usuke. Imithwalo mininzi, halleluya. Futhi xa izawususwa, even nasemntwini, iqale umntu axikiswe, futhi umntu angaboni uba kwasekuzosusa umthwalo, kuba ubona uxikiswa. Bathi ke ngoku abantu, xa kukuzawuzola, kuqale kulethe kakhulu. Nathi ke ngoku sizawususa umthwalo osesikhonkwaneni. Sawususa umthwalo osesikhonkwaneni. Xa sizawususa lo mthwalo bubekiwe, impahla ibibekiwe esikhonkwaneni. Kudala kwakufudula xa umntu engena iwardrobe, athathe isikhonkwane abethelele impahla ukuze impahla yakhe ibekeke kakuhle. Namhlanje ebeyibekile utata ubhishophu, futhi yabekeka, wonke umntu ongenileyo ebeyibonile uba ixhonyiwe. Kodwa ngoku sizawususa umthwalo wasesikhonkwaneni. Aleluya. Sizawususa umthwalo wasesikhonkwaneni. Xa siwususayo, thabathela incwadi yeJeremiya ngesahluko seshumi, ngevesi ye-17. Ukundululeka. Hayi, njalo. Yithi ntlobandaba, ukundululeka ekuthinjweni. Uthi uvesi 17, hlanganisa impahla yakho, umke nayo kweli lizwe, wena uhleliyo ekungqingweni, ngokuba uYehova utshilo ukuthi, yabona, ngesi isihlandlo ndisawula abemi belizwe, ndibabandezele ukuze bafunyanwe. Amen. Hlanganisa Hlanganisa impahla yakho. Impahla yakho. Xa sususa esikhonkwaneni, sihlanganisa impahla katata uthola emke kweli lizwe. Hlanganisa impahla yakhe. Xa impahla yakhe, xa umuntu esiwa nempahla yakhe, kuyenzeka ingahlali endaweni. Aleluya. Kodwa ukuze akwazi wemke, kudingeka impahla yakhe ihlanganiswe ukuze emke kweli lizwe. Naxa ezohamba, nkosi yam, unyana bebheke kwayiselume, ithi vesi, xa izophuma wahlanganisa impahla yakhe, wahlanganisa nabantu abaphantsi kwesandla sakhe, wabheka kwela kubo. Namhlanje ke sizawuhlanganisa impahla katata uNduthe, kuba umkile kweli, futhi akazuphinde awunyathele lo mhlaba. Aleluya. Azuphinde awunyathele lo mhlaba, nkosi yam. Ngoku sihlanganisa impahla yakhe kubemka kweli lizwe. Aleluya. Sikhasa kwizakhe sozuko lwakhe eli ebesiyathi ke isebenza ngazo, ebonakale ebandleni. Ngoku siyasihlanganisa ukuze simke nazo. Aleluya. Kwase kuba uyemka kweli lizwe, kweli lizwe ke, nkosi yam, ebezinxiba ngento ebezinxiba, futhi ebejongele nezinto zelizwe, nkosi yam, namarhambe ebekhona elilizweni. Kodwa ngoku siyayihlanganisa impahla yakhe uba uyemka kwalizwe, futhi akuzuphinde kuthethwe ngaye ngaphakathi kwebandla, logama sizawucinga ngaye. Haleluya. Hlanganisa impahla yakhe ukuze simke kweli lizwe. Kaloku kweli lizwe. Lilizwe lembandezelo, Nkosi yam, eli lizwe athi umbhaleli wethu sikhawulelwe, sazawulelwa esonweni. Ngoku ke sizawuhlanganisa ke le mpahla abeyinxiba sebehamba phakathi kwabantu abanezono, futhi basacele inxiba ebeyinxiba ukuze abangcwalise, kuba siva ivesi ethi umbingeleli ebeyangena, akungena umbingeleli, ithi ivesi aqala singcwalise yena aqala, emveni koko abheke ebandleni ukuze ibandla alingcwalise. Seza loo nto batuthola impahla ke ngoku, uyemka kweli lizwe. Haleluya, yemka kweli lizwe egameni lecawa iZion Reform, egameni labaphathi, ibhishophu, egameni likatata archbishop, egameni labaprofethi bonke, siyayithula impahla katata uThole egameni loyise, elonyana, nelomoya oyingcwele. Wagqitywa nge.